Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 20, 2025, Zarhte ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu CC hnuai CDF Paletwa in mino khualeng suan kham. Chin mipi le Myanmar ram huap in CB an ding. Ralhrang in Siku peng pian control sal ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CC hnuai CDF Paletwa in mino khualeng suan kham. Chin ramkulh Paletwa pengpi sung i kumkim cia zotu mino pawl dinhmun in harhdamnak thu le fimthiamnak thuhla siar lo Chin ramkulh Paletwa pengpi nan suahsan hrimhrim lo pei. Paletwa pengpi suahsan theinak biakhiah kan tuah zo a si, tiin Chinland Council kut hnuai ralthuam kai CDF Paletwa in December ni 20 sun ah ca an suah. Tuvekin kumkim cia zotu mino pawl Paletwa hmunram suahsan kan sian lonak le biakhiah kan tuahnak san tla cu Chinland Defence Force, CDF Paletwa pawlkom sung i nan lut thluh tengteng ding kan duh ruangah a si. CDF Paletwa dinhmun in khuami phunhnam thawn pehpar aw in Tribal Affairs Council, Paletwa Council i dothlengnak sualtu, ramkhel thu le ukhruainak lam i hohanak in tuisun ni tiang dothlengnak sualtu pawlkom pakhat dinhmun in kan ding thei. Curuangah hmunram sung i um mino zaten CDF Paletwa lut thluh tengteng dingah le hmunram kilhimnak hnaṭuan kan lakmi hin rampi sung mipi pawl i thuanthu pekmi ṭuanvo kan hlensuah thawn a bang aw ding, tiah CDF Paletwa cun ca an suah. Chin ramkulh Paletwa peng sungah ULA, AA ralkap pawl in rampi zalennak hrang ruatin ralkap ṭuan ding i mino an khawlkhawm ruangah tualsung mino pawl cu lamzin phunphun hawl in hmun dangah ral an tlan, tiah CDF Paletwa cun thusuah an rak tuah dah zo. Chinland Defence Force, CDF Paletwa hi Paletwa pengpi sung hrambunmi Chinland Council kut hnuai ralthuam kai pawlkom pakhat an si. Hi thu ah Chin mino pakhat cun tuvekin Chinland Council kut hnuai ralthuam kai CDF Paletwa pawl i thusuahmi ruangah minung pakhat i a nei dingmi milai cavo an siatsuah thluh. Tualsung mipi pawl i duhdan lamzin khal a si lo. Tualsung mipi pawl i canvo le an thil ti theinak ziangkim an siatsuah thawn a bang aw. An ngam ngaingai le ralhrang do hai seh. Mawhnak nei lo tualsung mipi tokbuai ding an si lo. Thuneihnak latu ralhrang kan duh lo ruangah a phunphun in ralhrang thuneihnak kan dokal. Mino pawl dinhmun in mai duhdan in lamzin hril theinak kan nei. An duh le ralhrang do hai seh. An ngam ngaingai lo le ralhrang do nawn hlah hai seh. Chin ramkulh Paletwa pengpi nan suahsan thei lo ti i an thusuahmi parah a na thei bikin kan dokal. Ralthuam thawn ralhrang do duh taktak pawl in do ko uh. Dunglam i simbawmnak petu pawl in dunglam i simbawmnak pe cia uh. A thup thlin tangka hawlnak tuahtu pawl in tuah vivo ko uh. Asinain mino tinkim ralhrang in doter ding an si lo. Mai thinlung ṭhencatnak a ṭul. Ralthuam kai an si hmanah by force i thusuahnak tuah ding an si lo. Tuvekin khaukhah zetin thusuahmi pawl zoh tikah thuneihnak latu ralhrang council thawn an danglamnak pakhat hmanh a um lo. Thuneihnak latu ralhrang council vek i cangvainak tuah ding cu an si lo. Minung kan zaten thil ti theinak le tlaksamnak kan nei ciar. Thazaang cak pawl in ralhrang donak i an thazaang cahnak an hman a ṭul. Thuneihnak khaukhah zetin Paletwa pengpi nan suahsan lo ding, lo thei lo in ralhrang nan do ding tiin thusuah an tuahmi pawl hi ralthuam rinsan in an thuneihnak an hman luar tuk ruangah a si, tiah Chin mino pakhat cun Yangon Khit Thit Media ah a sim. Chin mipi le Myanmar ram huap in CB an ding. Chin ramkulh sung hmunram tamzet control tu Chin Brotherhood CB pawlkom dinhmun in hnaṭuanpi mipi ralkap pawl thawn SRA kan telnak cu Chin ramkulh zate hrang lawng si loin Myanmar ram pumpi huap hrangah a si, tiah Chin Brotherhood CB thuphuangtu Salai Yaw Mang cun a sim. Chin Liberation Front in December ni 20 sun i an tuahmi CB le SRA karlak i komkhawmnak le hmalaknak an tuahmi thu an suhmi ah a tlunlam vekin a simmi a si. Chin Brotherhood thuphuangtu Salai Yaw Mang cun ralhrang council kutsung khuapi tamzet la thei zotu Chin Brotherhood dinhmun in SRA kan telnak hi Chin ramkulh hrang lawngah a si lo, Myanmar ram pumpi huap i kan telnak langtertu a si. A san cu Chin ramkulh sung ralhrang lawng kan do lo, hmun tinkim ah ralhrang kan do. Ralhrang kan do kan ti tikah ṭongkam lawng i ralhrang dotu kan si lo. A tak i ralhrang dotu le khuapi la thei rero-tu kan si. Online par i kan ṭongmi hnakin a tak i kan hmalakmi a tam sawn. Ṭongkam lawng i ralhrang dotu kan si lo vekin ralhrang kan do dan cu kan tuahnak in a lang. Curuangah SRA i kan tel ruangah Myanmar ram hmun tinkim ah ralhrang kan do nawn lo ding tinak a si lo. Chin ramkulh sung lawng ralhrang kan do ding kan tinak a si lo. Chin ramkulh tal in Myanmar ram hmun tinkim i ralhrang kan do sinsin dingmi langternak sawn a si. Hi pawlkompi din suak dingin vei le khat i kan din cih menmi a si lo. Ralkap thazaang kholkhawm duh ruang kan dinmi khal a si lo. Thurelnak felfai kan neih ciamciam hnu ah tuvekin pawlkompi kan run din theimi a si. Hi pawlkom kan dinmi hi dunglam ihsin in dinpitu mipi pawl siatsuahnak ah a si lo. Mipi pawl kan kilhim theinak dingah a si sawn. Dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap SRA pawlkom hi olsam zet ih a ra suak cih menmi a si lo vekin SRA sung ih kan telmi parah Chin Brotherhood sungtel zaten kan phur tlang, ṭanrual cu cahnak a si an ti bangin ṭangrual in ralhrang kan do tlang vivo a si le nehnak thantar kan ngah zang ding. A lungrual lomi pawlkom pawl thawn ralhrang kan do tlang a si le dothlengnak timi cu kum reipi in daih ding. Chin ramkulh thuhla kan von rel tikah kannih Chin Brotherhood dinhmun in tuvang ahcun Chin ramkulh saklam tin kan von sim ding. Chin ramkulh Falam peng, Tidim peng khalah dovawknak a suak rero lai. Cuvekin tufang ah kannih a tak ih ralhrang do rerotu Chin Brotherhood cun Chin ramkulh Tidim khuapi la dingin timtuah ṭulmi kan nei. Cutikah khuapi lak dovawknak khal ṭhenkhat ih riat a thei. Cuvekin kannih Chin Brotherhood dinhmun in Chin ramkulh sung lawngah si loin Chin ramkulh a si lomi hmun dang khalah ralhrang dovawknak kan fehpi rero lai. Cumi khalah tui pawlkom kan din tharmi SRA pawlkom pawl thawn kan fehpi ding. Komkhawm aw in hnaṭuan tlangnak timi cu nuam teten pi cang zetin a phi a hong lang suak vivo ding. SRA pawlkom a hong din ve ten mipi hrekkhat khatlam zong ralhrang do ṭha duh mumal lo le an hnaṭuanpi pawl cun SRA pawlkom vek men rei an daih ngai pei maw? Danglamnak a um cuang lo ding a titu pawl tu ihsin rat thei uh. Kannih cun ka le online lawngin thu kan rel lo. Kannih cun kan thurelmi parah kan tuah suak ringring. Dunglam ihsin in dirthla tumtu le in zohniamtu pawl hrangah kan ṭongkam cu a takin kan langter ding. In zumhlelhtu pawl hrangah a takin a rah par a lang vivo ding. Khatlam khalah dothlengnak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawlkom pi cang SRA tla cu National Unity Government NUG telin a dang tlang par ralthuam kai pawlkom ERO pawl thawn thazaang zuam aw tum kan si lo. Dovawknak kan zuam tummi a si lo. Ralhrang thuneihnak kan cemter theinak ding hmun khatte ah ṭangtlang in ralhrang dovawknak fehpi vivotu ding pawlkom kan si, tiah Chin Brotherhood thupangtu Salai Yaw Mang cun a sim. Ralhrang in Siku pengpi an control sal. Mandalay ramṭhen Siku khuapi, Mandalay le Tapikchin motor lamzinpi le Panhla khua cu thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl in dothlengnak sualtu mipi ralkap kut in an la thei ih an controlnak hnuai an ret thei sal, tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. 1027 operation hmin in a ṭum hnihnak ah hnaṭuanpi mipi ralkap pawl thawn Siaman operation sungah dothlengnak sualtu mipi ralkap MDYPDF hruainak in ralhrang dovawknak an rak fehpinak Siku khuapi le Leppanhla khua telin Siku pengpi cu mipi ralkap pawl in ralhrang kut sungin an rak la. Ralhrang pawl in Siku pengpi an control hnu ah duhtawk in vanzam thawn bom thlaknak le ralthuampi kahnak pawl an tuah ruangah tualsung mipi pawl cu December ni 20 sun tiang khuapi sungah an lut ngam hrih lo. Siku khuapi an control sal theinak dingah ralhrang pawl cu a liamcia November thla ihsin Mataya lam ihsin hmunram an nor ih vanzam thawn bom thlaknak, drone thawn bom thlaknak pawl an tuah hnu December ni 18 sun ah Leppanhla khua le zanlam ah Siku khuapi an control. Ralhrang pawl hin leilam dovawknak hnakin drone le vanzam bom thlaknak hmangin operation an fehpi. An duhnak hmun paoh ih bom an thlak ciamco ruangah tuvekin Siku khuapi an run control thei salnak a si. 1027 operation le Siaman operation sungah Mandalay ramṭhen sung ih Siku peng, Tapikchin peng sung ih 80%, Mataya peng sung ih 60% pawl cu dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in an controlnak hnuai an rak ret thei. Mandalay, Mataya le Tapikchin motor lamzinpi an control thluh thei vekin Mandalay khuapi thawn peng 10 tluk hlatnak camp pawl khal kum khat tluan an control thei. Sagaing linghnin a rak suah lai. Dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in operation caan karlak sung rak colhsammi cu caan ṭha a la in ralhrang pawl in operation an fehpi hnu July thla ihsin thawk Mandalay ramṭhen sung ih hmunram an sunnak khuapi le khuate pawl an lak thluh thei salnak dingah Mandalay khuapi ihsin hmunram an nor thawk. Mandalay khuapi ihsin Mandalay, Mataya, Tapikchin motor lamzinpi thlun in hmunram nor ralhrang pawl cun July thla Mandalay khuapi thawn peng 10 tluk hlatnak an rak sun zomi hmunram an control hnu August thla Mandalay le Mataya lamzinpi an control sal. Cuih hnu November thla sung ih Mataya pengpi an control hnu ah tui December thla sungah Siku le Siku peng sung ih a thupi zetmi hmunram hrekkhat an run control salmi a si. Cuvekin vei le khat ah Tapikchin khuapi an suahsan hnu Tapikchin peng, peng 7 khua le Tuinge khua kiangkap camp sung ih a relh thuptu ralhrang pawl cu vanzam thawn thazaang an bet awk hnu a liamcia July thla ihsin operation an run fehpi ih cutin ralhrang pawl cun Tapikchin khuapi cu July thla an run control thei lala. Tufang ah ralhrang pawl cu Tapikchin le Mandalay motor lamzinpi tluan ih operation an fehpi hnu ah December ni 15 sun ah Zayakui an run control thei tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Thuneihnak latu ralhrang pawl cun Tapik Cin peng zate tlukin an controlnak hnuai an ret ih peng ṭhen nisuahnak le thlanglam hmunram ih um Suiṭawne Mallailawng dothlengnak sualtu pawl in anmai controlnak hnuai an ret thei. Kum khat tlun ralhrang um nawn lonak a zalennak ramṭhen a simi Siku peng khal hmunram a tam sawn cu ralhrang kut sungah a thleng zo ih dothlengnak sualtu pawl ih controlnak hmunram cu malte fang lawng a si, tiah rampi zalennak hrang ruatin dothlengnak sualtu pawlkom sungtel pakhat cun a sim. Ralhrang pawl cun hrokhrawl zetin leilam ih an thlen thei hrih lonak hmunram pawl khalah raldonak vanzam thawn bom thlaknak, an duh paoh ih bom thlaknak ih mipi an thah vivo vekin Siku le Tapik Cin peng sung ihsin Irrawaddy tiva kan in beunak hawl raltlan tualsung mipi pawl khal a san zianghman um loin ral an tlan rero lai ah ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah raltlan mipi sung ih nunnak liamtu le hriamhma ngah an um. December ni 17 le ni 19 sun khalah Tapik Cin peng Chawngṭale lawng colhnak ihsin tiva kan in khatlam ral ah beunak hawl raltlantu pawl khal ralhrang pawl in vanzam thawn bom an thlak. Vanzam par in cem meithal pawl thawn an kah ruangah beunak hawl raltlantu sungin minung pasarih an thi, hriamhma ngah khal minung tam zet an um. A liamcia November thla sung Mataya peng ih hmunram an sun zomi an ngah thei salnak dingah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn operation an feh. Mataya le Siku peng sung khuate pawl ah duhtawkin bom an thlak ruangah nauhak le nunau telin tualsung mipi minung 20 tlun rak thi ih hriamhma ngah minung tampi an um tlunah tualsung mipi umnak inn siatmi khal tam zet a um, tiin Siku peng sung ih zingzoinak tuahtu pawl cun an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.